ʻOku kaveinga, ko e fiefia ʻoku moʻoni ʻoku ʻia Sīsū. Potu folofola ko e Saame 1, veesi 1 mo e 2. Pea mo Mātiu 6, veesi 33, pehē hono fakalea. Monūʻia ka ko e tangata ko ē kuo ʻikai fou he fakakaukau ʻa e fakaʻotuamate, pe tuʻu ʻi he hala ʻa e kau faikovi, pe nofo he nofoʻanga ʻo haʻa manuki. Ka ko e lao ʻa Sihova ʻene manako. ʻIo, ʻi he lao ʻoʻona ʻoku fakalaulauloto ʻaho mo e pō. Fuofua kumi ki he puleʻanga ʻo e ʻOtua mo e māʻoniʻoni ʻaʻana, pea ʻatu mo ia foki ʻa e ngaahi meʻa ko ia hono kotoa. Tapu ki he ʻOtua ʻoku ʻafio ʻi hotau lotolotonga. Pea tapu ki he maka fakamanatu e tō ʻo e ʻofa. Pea tapu ki he houʻeiki. ʻOku meʻa mai ke fakalāngilangiʻi hotau ʻaho. ʻOku ou fakakoloa ke fakataha eni koeʻuhi ke tau fai ʻetau fakafetaʻi ki he ʻOtua ʻi he maʻimoa haohaoa kuo ne fai, foaki mai e tō ʻo e ʻofa kiate kitautolu. Pea pehē, fakatapu ki siʻoku kau tokoua faifekau, mo e faingamālie ke tau kau fakataha ki he fakamanatu ʻaho ʻi he ʻaho ni. Pehē ki he kau hiva, pehē ki he kau folau, ʻAmelika, ʻAositelēlia, Nuʻusila. Pehē kiate kimoutolu kotoa pē, ʻo kimoutolu kotoa pē ʻoku ʻikai ke ʻilo lea faka-Tonga, fakahoko atu e kaungā fiefia ke talitali loto māfana kimoutolu ke tau fakatahataha mai kelekele ko eni. Tau fakamanatu ʻaho tō ʻo e ʻofa ʻi ʻUtui. ʻE tau tautefito ki Vavaʻu. Tau ʻalu atu ai he lotu. Tau fiefia koeʻuhi ko e ngaahi fakamatala, tau maʻu, fakatokangaʻi, fakalelei, fakafoʻou, ako faka-Kalisitiane. ʻE toe fakamamafa he kelesi, fakatomala, tui, fanauʻi foʻou, fakatonuhia, ofi, māʻoniʻoni haohaoa. Ke fakatefito he kelesi ʻa e ʻOtua. Mahua mai kiate kitautolu ke tau maʻu ivi fakalaumālie ke fai e finangalo ʻo e ʻOtua hono ʻave ʻene kosipeli feituʻu kehekehe kotoa pē ʻo māmani, ʻo ʻikai ngata pē ʻi Tonga ni. ʻA ia te mou fakatokangaʻi, ke tau fiefia koeʻuhi monūʻia kinautolu tauhi, fakalaulauloto ki he ʻOtua mo ʻene lao. Ka hoko leva e koloa e kolosi, ko e mahuʻinga ke tauhi ʻa e fakafeangai māʻoniʻoni ki he ʻOtua. Ko ia ko e tō ʻo e ʻofa, mo e fakamatala ko eni kuo ʻamanaki ke u lave atu ki ai. Tohi Talafungani, IOM, ʻAkiola. Pea mo e Hōfangahau, Honourable Toketā Tēvita Hala Palefau. Pea mo e ngāue kuo fai ʻe Tulu, maʻu e tohi ʻo hoko, Siotame Havea. Pea mo e tiokālafi ʻoʻona, ke tokoni ki hotau fāmili, fekauʻaki ʻa e fāmili ʻa eni ʻoku tau lave ki ai, fakataha pea mo ʻUtui, pea mo e ʻalu ʻa e lotu, kae tautautefito ki he Tohi Tapu, mo e tō ʻo e ʻofa kiate kitautolu. Ko ia ko e fakamatala ko eni ʻoku maʻu, ko ia te u fai e tokanga makehe ki ai. Ko ʻetau ʻiloa e hisitōlia ʻo e lotu ʻi Tonga ni, he ko e tumutumu ia ʻo e māfana e lotu fakautumau kuo nau fai ʻe he kāinga Tonga lotu ʻOtu Motu Angaʻofa, ʻi he lolotonga ʻo e ngāue ʻi Vavaʻu, Misa Pita Tana. Naʻa ne fengāueʻaki ai mo e kau taki kalasi ʻaho ʻi he ngaahi lotu hoʻatā mo hūfia ke tō mai ʻa e ʻuha fakalaumālie ʻi he vāhenga. Naʻa nau fakataha hoʻatā kotoa pē, fai ʻenau lotu ki he ʻOtua, ʻo nau lotu pē pea mo honau nima ki he meʻa naʻa nau hūfekina. ʻO nau mātuʻaki tali ʻe he ʻOtua siʻenau lotu naʻe fai. Ko e moʻoni naʻe ofi ʻa e ʻOtua he ʻaho 22 Siulai 1834, lolotonga ha fuʻu kātoanga lotu mo talaloto naʻe fai ʻi ʻOlopeka, ko e ʻapi naʻe nofo ai ʻa e kau misinale ʻi Neiafu. Naʻe talaloto māfana ʻa Misi Peka, Misa Pita Tana, fekauʻaki mo e fakamolemole ʻa e ʻOtua pea naʻe ului ai ha tokolahi. Naʻe ongosia mo honau tokolahi he lotu mo e talaloto fakalaumālie ʻo e tuku kelesi, fakafoa, leʻo lahi, mo tangi, ʻalotulotu, mo kaikaila. Pea tō ʻa e niʻihi ki loto teka ʻi he faliki. Pea hangē ko e fakamatala ʻa Sioeli Pulu, naʻe aʻu ki he liliku ʻa e faliki ʻi he ngaahi loʻimata naʻe tō ʻi he ʻaho ko ia. Naʻe ʻikai ko e kakai pē naʻe hoko ki ai ʻa e māfana fakalaumālie ko eni, ka naʻe aʻu ki he kau misinale ʻo kau ai ʻa Misa Pita Tana ʻi he tangi mo e lotu tōtōaki. Naʻe ʻikai fie māvae ʻa e feohiʻanga ni, ka naʻa nau hokohoko atu pē ʻo aʻu ki he poʻuli. Pea neongo e poʻuli naʻe ʻikai ke tuku ai ʻenau lotu, fakamāfana ʻenau feohi fakalaumālie. Naʻe faifai pea lea ʻa Misa Pita Tana kiate kinautolu ʻo pehē: Fakafetaʻi ki he ʻOtua koeʻuhi ko e fuʻu meʻa lahi kuo hoko. Naʻe fai he ʻaho ni ʻenau lotolotonga, ka ko hono kamataʻanga eni ʻo hangē ko e lahi ange ke tau mātuku eni ʻo takitaha ʻalu ki hono fale, ke te tau lotua e fuʻu lōvai ko ia ko ʻene fuifui tau laumālie ke tō mai ki he fonua, he ʻoku fieinua e laumālie, ka ko e fieinua e kelekele ʻo e loto. Naʻe hoko moʻoni ʻene lea, he naʻe toe hoko mo ha meʻa tatau ke hili ha ʻaho ʻe taha mei ai pea hoko ki ʻOlopeka. Naʻe hoko vai, naʻe hoko eni lolotonga ʻo e malanga naʻe fai ʻe ʻAisea Vovole, ko e tokotaha ʻi he faʻahinga naʻa nau tofanga ʻi he fuʻu lōvai fakalaumālie ʻi ʻOlopeka. ʻO malanga ʻi he Tohi Tapu, ko e aʻu ʻa Sīsū ki Selusalema. Luke vahe 19 veesi 41 ki he 42. Pea ʻi heʻene ofi atu ʻo hā mai ʻa e kolo, naʻa ne teingia ʻo ne pehē, ʻE, taumaiā ke lavea kehe ā ho taimi ko eni, ʻo lavea koe foki ʻa e ngaahi meʻa ʻoku tuʻu ai hoʻo lelei, ka kuo fufū eni meiate koe. Ko e fekauʻaki ko e tutulu ʻa Sīsū ʻi he mamata ki hono fakataleʻi Selusalema ʻa ʻene ngaahi fakatokanga, naʻe fuʻu ongo ki he kakai ʻa e malanga, pea naʻa nau tangi leʻo lahi ke fakamolemole ʻa e ʻOtua, pea ʻikai ke ongo e malanga. Naʻe tōtuʻa ʻa e kelesi, e malanga, ʻi honau lotolotonga. Pea moʻoni ʻenau papitaiso Laumālie Māʻoniʻoni. Māʻoniʻoni hono koloa. He naʻe vela māfana honau loto ʻi heʻenau feohi mo e Laumālie, pea hoko ai e tō ʻa e ʻofa. Naʻe ʻi ai ʻa Siotame Havea ʻi heʻene kei siʻi, ʻa ia naʻe hoko atu ai e talaloto ko hi ko hono piokālafi. ʻAho hono ua naʻe ʻalu atu ʻa Misa Pita Tana ki ʻUtui ke vakai ki he meʻa naʻe hoko. Lolotonga e malanga ʻa ʻAisea Vovole, pea mo fakalotolahiʻi kinautolu ʻa e kakai ke nau fekumi ki he fakamolemole ʻa e ʻOtua. Naʻe kau mo Tāufaʻāhau ʻe ʻafio ki he meʻa kuo hoko, Tuʻi Vavaʻu. Pea naʻe ʻafio ʻi he lotu ko eni ʻo kau he lotu fakataha mo e houʻeiki ʻo kau he tūʻulutui. ʻA ia ko Tāufaʻāhau ʻuluaki ia naʻe kau he tūʻulutui. Naʻe hokohoko ʻaho, hoko mo e ngaahi meʻa pehē ʻo aʻu ki he uike ua. ʻI Feletoa naʻe aʻu ki he toko 200 ʻa e faʻahinga naʻa nau tō ʻi he faliki ʻo e falelotu, ʻo ʻikai toe ʻilo ha meʻa. Pea naʻe ongo mai mei mamaʻo ʻa e ngaahi tangi. Ko e anga maheni ke ongo mai ʻa e tangi muimui mai e laumālie kakai fiefia ʻi he mahino kuo fakamolemole ʻenau angahala. Naʻe aʻu ki he toko 1000 ʻa e kakai naʻa nau ului ʻi he ngaahi ʻaho siʻi hifo. Pea tō ʻa e ʻofa naʻe hiki Misi Pita Tana ʻo fakapehē ʻene fakamatala. Nau fanongo lelei mei homau fale ki he ngaahi lotu mo e tangi. Ko e kole ki he meesi ʻa e ʻOtua, naʻe ʻikai mei lava ke mau mohe, he naʻe tokolahi mo e omi ko e fiefia ʻi he fakahā mai kuo nau maʻu tāpuaki ʻa e fakamoʻui ʻa e ʻOtua. Naʻe mafola mei he ʻapi ki he ʻapi ʻo aʻu ki he tuʻi ki Palasi, he naʻe ʻikai tuku ʻa e hohoi hono finangalo ʻi he meesi ʻa e ʻOtua. ʻI he fakamatala Siueli Pulu, naʻa nau fakataha atu ki Palasi ke fanongo tonu ʻi heʻene folofola fiefia fekauʻaki pea mo e ngāue kuo fai maʻana ʻe he ʻOtua. Naʻe talu mei heni mo e hoko ʻa e tuʻi ko e tangata malanga ʻa e ʻOtua. Naʻe fakahoko ia ʻene malanga ʻaho 9 ʻOkatopa 1834. Ko e ʻuluaki malanga ia ʻi Makave, ʻaho 17. Pea naʻa ne fai ai ʻa e folofola ko eni. Ko e lali ko ē naʻe ngāueʻaki ki he tā ki he meʻa fakafonua, pea mo e tā e lali ki he tau, ʻe tuku ʻa e lali ko ia ko e lali tā ke omi ki he lotu. Ko e hōifua ʻa e ʻOtua kiate kinautolu, pea kiate ia, pea ne finangalo ke liliu e lali ke ʻoua tā ki he meʻa fakafonua pea mo e tau, kae tā e lali ke ō mai ki he lotu. Kāinga, tau fakamanatu e tō ʻofa ʻa e ʻUtui, ʻoku ne tokoni kitautolu ke tau sio ki he mahuʻinga. Lao ʻa Sihova ke fakalaulauloto ʻaho mo e pō. ʻA e Saame ʻuluaki, monūʻia ka ko e tangata ko ē ʻoku ʻikai fou he fakakaukau ʻo e fakaʻotuamate, pe tuʻu he hala ʻo e kau faikovi, pe tuʻu he nofoʻanga ʻo e kau manuki. Ka ko e lao ʻa Sihova ʻene manako, ʻe fakalaulauloto he ʻaho mo e pō. Pea ko e ʻuhinga ʻa Mātiu 6, fuofua kumi ki he puleʻanga ʻo e ʻOtua mo e māʻoniʻoni ʻaʻana, ke fai ʻaki e fai e finangalo ʻo e ʻOtua. ʻA ia ko e mahuʻinga ia e Tohi Tapu ke fakalaulauloto ki ai. Pea ko e mahuʻinga e Tohi Tapu faka-Tonga ʻi hono fakalea. Sione, vahe 3, veesi 14 ki he 16. Hangē ko e hiki ʻe Mōsese ko e tapalasa, toafa, pehē ʻe hiki Fānautama ʻa Tangata ki ʻolunga, ko ia ʻe tui pīkitai kiate ia ʻe moʻui. Pea ko e ʻuhinga ia veesi 16. ʻOfa pē ʻOtua ki māmani, foaki hono ʻAlo tofu pē taha ne fakatupu, koeʻuhi ko ia kotoa pē ʻe tui pīkitai kiate ia, ʻoua ʻe ʻauha. Pea ʻoku ne fakamāʻopoʻopo e kosipeli, Sione 3:16. Ko e kolosi ʻo Sīsū. Fakalaulauloto ki ai ʻaho mo e pō. Kāinga, ʻoku ʻikai ke ngalo ʻiate au, ʻaʻahi ki Selusalema, ʻoku ou taʻovala atu. Ka ko e taimi ko ē ʻoku ou taʻovala atu, naʻa ku siosio pē au pe ko e hā e ʻuhinga ʻa e teunga ko eni ʻoku hā foʻou ʻi Selusalema. Pea haʻu e tokotaha ʻi ʻākai ʻo fusifusi ē, "What is that for? What is that for?" U tala atu ko ʻemau fakaʻapaʻapa faka-Tonga, ʻoku ʻi ai homau tuʻi, ʻoku ʻi ai homau kuini, ʻoku ʻi ai homau houʻeiki, pea mau fakaʻapaʻapa ki ai. Pea mau toe fakaʻapaʻapa ki he Tuʻi ʻo e ngaahi tuʻi, ko e ʻOtua taʻengata. Oh, praise the Lord, praise the Lord, come. Fakaʻave mautolu, fakamamataʻi, pea ko e ʻai ke hū ki tuʻa. Hū atu, hū atu ke ʻilo ko e fakatau mai haʻo souvenir. Pea ko e ke mau toe hū fakatau mai souvenir, ʻosi tuʻu mai ia mo e kofukofu, milamila. Hake souvenir. How much, how much? No, it's a gift, it's a gift. ʻAlu leva ia ʻo toʻo hake. Kāinga, pea toʻo hake kolosi. Pea ʻoku ʻikai ke ngalo ʻiate au ʻa e ʻofa ko ia kuo fai mai. ʻI he ala pē ko ē ki he kolosi. Toʻo mai e kolosi. ʻA eni. Matonga. Kolosi ē mei Selusalema. Ia. Maka ē, funga maka eni langa ʻoku siasi. Love. ʻOneʻone ē. Ko e kelesi ia. Ka ko e kelesi ke tokoni kiate kitautolu, fekauʻaki e lao pea mo e kelesi. Ko e kelekele ʻo Selusalema, Mōsese toʻo topu ai mai e kelekele tapu eni. Pea tuʻu ʻi tuʻa e kolosi ke māʻoniʻoni. Ko e fulufuluʻi lupe. Ko e taimi ko ē naʻe fakamatala pehē ai. Ka ʻikai ke ngata ʻene fakamatala. Ko e taimi ko ē fakamatala ai pea toʻo mai ko ē ʻa e Tohi Tapu. Fatongia, tuʻu ko ē Tohi Tapu. Fuakava Motuʻa, Fuakava Foʻou. Ko hono uho, fai he ʻofa. ʻOua ʻe hope he nima ko ē, he ʻalu ia ʻo tuku ʻete tauʻatāina kae faʻiteliha. ʻInitanoaʻia. Pea ʻoua laka he lao koeʻuhi ne fai e maumau tonu ke tautau, ne fai e kovi. Ka ʻoku tokoni ongo nima ke feipukeaki, ke fakamoʻui laumālie. Pea ʻilonga leva feituʻu ʻoku te ʻi ai, pea tuʻu ai e kolosi, ke mahino ʻoku te kahoa, te feinga ke moʻui māʻoniʻoni. Pea hā? Pea hifo e Laumālie Māʻoniʻoni, ke te maʻu Laumālie Māʻoniʻoni. Ko ia ai, ʻoku tui. Fai e uki ko eni kiate kitautolu ke mahuʻinga e Tohi Tapu. Ka ko e Tohi Tapu ne tokoni kiate kitautolu ke tau fai e meʻa ʻoku finangalo ki ai e ʻOtua. Mou fakatonga. Ko ʻeku tuʻu leva ʻa e ʻuluaki ʻapiako Tohi Tapu. Princess. Pea tuʻu leva ia ʻi Neiafu. Toki ʻalu ki Siaʻatoutai. Ka ko e ola ʻa e Tohi Tapu, fakatokangaʻi ʻene ola ki he fonua. Aʻu ki he fale tuʻi, pea fakatokangaʻi tuku fonua ki langi. ʻAho 20 Nōvema, 1839. Fono ʻi malaʻe Pouono ʻi Neiafu, Vavaʻu. Ko au, Siosi, ʻoku ou fakahā atu ki he houʻeiki mo e ngaahi tapa kehekehe ʻo Haʻa Fuluhao. Pea pehē foki ki hoku kakai kotoa. Fakatauange ke mou fiefia ai mo fiemālie. ʻOku ʻi ai e ʻOtua hēvani mo māmani. Kuo u fokotuʻu ia ke u fakahoko atu kiate kimoutolu ko e Tuʻi ʻo e ngaahi tuʻi mo e ʻEiki ʻo e ngaahi ʻeiki. ʻOku ne mafeia e meʻa kotoa pē ʻoku hōifua ki ai. ʻOku ne hakeakiʻi ha taha, pea ne tuku hifo ha taha. ʻOku ne finangalo tonu ki heʻene ngaahi ngāue kotoa pē. ʻOku tau ʻi he malumalu ʻo hono toʻukupu, pea ko e funga sipi ʻo ʻene tākanga, pea ko hono finangalo hōifua ʻoku tau nēkeneka ai. Ko ia ʻoku ou fakahoko atu ki he houʻeiki kotoa pē, mo e ongo kōvana, mo e kakai kotoa pē, pea pehē ki he sola mo e vūlangi ʻoku nau lōnuku heni ʻiate kitautolu. ʻOtua ko e Tamai, ʻoku ou tuku atu hoku fonua mo hoku kakai, mo kinautolu ʻe muimui mai ʻi hoku tuʻa, ke ke maluʻi mai mei langi na. Kāinga mo fakatokangaʻi e meʻa ʻoku fai ʻe he tuʻi. Finangalo lelei ke foaki kitautolu ki he ʻOtua ke tau falala ki ai. Ko ia ʻe ʻOtua, mou fakatokangaʻi e ngaahi ola lelei kuo hoko. Mou fakatokangaʻi ʻetau tukufakaholo ki he ako, malaʻe ako. Kapau te mou fakatoloʻi ʻAsia, malaʻe lotu, malaʻe puleʻanga, malaʻe ʻave lotu. Ka ko hono ʻuhinga ia, fiefia ai ke u talaloto atu. Ko e malanga ko ē ʻapongipongi ʻe fai ia he mokopuna Tēvita Fīnau, koeʻuhi ko e liliu Tohi Tapu. Motuʻa ni ko eni ʻoku ou tuʻu atu, ʻoku ou fiefia koeʻuhi ko e kau he ʻave ʻa e misinale Tohi Tapu ki Pāpua. ʻOku ou tuʻu atu ʻi muʻa ni, fiefia ke fakafetaʻi ki langi. Pea ne anga fēfē kau ai motuʻa ni. ʻOku ou kole atu, ʻū tui kotoa pē, pea mo e fāmili Sōtame, ke manatuʻi ʻetau tukufakaholo, ko e tokanga makehe ki he Tohi Tapu, folofola ʻa e ʻOtua. Kau fakatokangaʻi e meʻa ʻoku fai ʻe he Tuʻi Tupou ʻUluaki. Ko ia ai, 1 Kolinitō vahe 1 veesi 58. Ko ia siʻoku kāinga ʻofaʻanga, mou tuʻu maʻu tupulekina ʻi he ngāue ʻa e ʻEiki ʻo mou ʻiloʻi ko e fakaongosia ko e lau fānau. ʻOku ʻikai ko ʻetau fakataha fakamuna eni ʻoku fai. Ko ʻetau fakataha eni ke fika ʻuluaki ʻa Sīsū Kalaisi. Ko hono puleʻanga. Pea ʻikai ke ngata ai, kae fakatokangaʻi. ʻEfesō 2, veesi 8 ki he 10. Kelesi pē ʻoku mou moʻui mei ai mei hoʻomou tui. Telia naʻa taha pōlepole ha ngāue ne fai. Ka ʻia Kalaisi Sīsū, tau fai ai e ngaahi ngāue lelei kotoa pē naʻe tokateuteu ke tau fou ai. Ko ia, fāmili Sōtame, kae ʻumaʻā ʻū tui, kae ʻumaʻā kimoutolu kotoa pē, naʻe ʻosi tokateuteu pē ke tau fou. Ke maʻu e ʻaho ni, ke fakalāngilangiʻi ʻa e Tuʻi ʻo e ngaahi tuʻi, ke tau fiefia hono huafa. Ke tau lotu. ʻEiki Sīsū, fakafetaʻi. Tāpuakiʻi kimautolu ke mau fai e meʻa ʻoku tau fou. Koeʻuhi ke hā ho lāngilangi ʻi he meʻa kotoa. Faingamālie ko eni, ko koe ʻoku ke loto ke ului, naʻe teʻeki te ke ului ko hono taimi eni ke meʻa mai ki muʻa ni. Ka ko koe naʻa ke ʻosi ului, ʻosi tala Sīsū, ka ke meʻa pē ho meʻaʻanga ke te fakapapauʻi hoʻo tui, ke ʻosi tali ai pē ʻa Sīsū. Te u hū atu e hiva, ko koe naʻe teʻeki ai haʻu ki muʻa ni. Ko koe naʻa ke ʻosi tali, tuʻu pē ʻi hena, te fakapapauʻi hoʻo tui. ʻEiki Sīsū, ʻofa mai ki hoku ʻEiki, tāpuaki mai kimautolu, ke fakapapauʻi ʻemau fuakava. Ke mahino ʻoku mau tali ʻa e ʻAfiona ke moʻui heʻemau moʻui. Ke Kalaisi ia mo Kalaisi ia ʻemau meʻa kotoa pē. Ke tokoni kimautolu ke fai meʻa ke hōifua ki ai. Ke mahino ʻemau talangofua kiate koe. ʻIa Sīsū Kalaisi ko ho ʻAlo, homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. Mei faki mālō.